Obiecałam wam pora przepisów z PRL-u. Jajek też nie było. Masło było na kartki. I trzymam w ręce ciasto, placek, jakby to padały ludzie spoza Śląska, które my roboczo nazywali jednojajowiec, bo one było richtig z jednego jajka. To, co ja otrzymał, Kasia, dom ci dodam całkiem, bo do ciebie upiekła, to ja już zrobiła wersja stuningowana, ale ja wam podam dwa przepisy i wy będziecie mogli faktycznie wykorzystać. Ja wiem, że jak się na to dziwocie, to powiecie, że to jest murzynek. Może nie używajmy nazwy, która byłaby nazwą dyskryminującą, nie? W każdym razie tak, klasyczny jednojajowiec, taki richtig biedny, to był następujący przepis. Jedno jajko, pół kostki margaryny i szklonka cukru trzeba było razem ucierać. Jak się to utarło, do tego się dało 2 szklonki mąki, ucierało się dali, dało się do tego 2 wielkie łyżki kakao, ucierało się dali, to już było takie mocno gęste. Zwróćcie uwagę na słowo ucierało, ja nie godu miksowało. Mało w to miał mikser i to się ucierało takim wałkiem. Potem się dodawało 2 richtig wielkie łyżki albo konfitury, albo dżemu i to musiał być dżem ciemny. Najlepszy był jagodowy albo z czarnej porzeczki. I to richtig, jak będziecie robić, to nie kupujcie tych dżistów, jak pisze 100% owocu, bo to jest nieprawda. No, zainwestujcie w taki drogszy, bo to się wam rozpieprzy, ten kołcz. I to się robiło trochę rzadsze. Do tego się dawało szklonka mleka i czym to rosło? Rosło to łyżeczką pełną sody. Czyli tu macie przepis, który jest takim, ważne jest 45 minut pieczenia, 170 stopni i to jest ciasto słabe, które słabo wyrasta, czyli one trzeba na taką szerszą blachę. Ten, co ja upiekła dla Kasi, Kasia zaraz będziesz jadła, ale nie ten łobacany, to ja zrobiła trochę bardziej stuningowany. Czyli zamiast margaryny jest masło i no bierzcie pod uwagę, że w tamtych czasach to tak masło jak i margaryna miały 250 gram. Czyli pół kostki masła to powinno być połowa z tego, 12,5, a nie tam myni. I dałam 3 jajka, ale wszystko, czekajcie, zmieniłam trochę z mlekiem, bo dałam mleko kondensowane, ale troszeczkę rozrzedzone wodą. I dodałam tu skórkę pomarańczową, rodzynki i jak już to wyciąga gorkę ze pieca, położyłam na to czekolada 22 lipca, nie Ewenel. Ona się roztopi i to jest ta polywa. Drugą taką rzecz, którą była richtig związaną z taką biedą, z tym co my upolowali we sklepach, to było mięso nie zawsze miękkie. Żeby zmiękczyć mięso, i to posłuchajcie, bo to jest richtig, ja poradza, richtig dobrze waży. No Kasia, ty jest wegetarianka, ale wiesz jak dobrze waży, nie? No dzisiejsze naleśniki pierwszoklasa. No ale widzisz... W żadnej knajpie mi takich dobrych nie podali. Widzisz? A to jeszcze powiedz, jakie one były. Czy one były słodkie? Nie, one były na słono, w zasadzie były na pikantnie. No. Pikantne i no niesamowite, a ten farsz No widzisz. bajka. I teraz także musicie mieć do mnie zaufanie. To jest też przepis, który my to sami wynudli. Mianowicie twarde mięso to jest mięso wołowe. No teraz kupijcie. Tak, jakiegoś spochalanych wołów z Japonii, które tam na tym pastwisku i głaskali. Wiecie co? Ja wam powiem tak. Te mięso, które się nazywa forszlak, czyli mówiąc bardziej po polsku,
kotlet wołowy, czyli takoś tu i takoś tu. No to jest bardzo dobre mięso, one jest cięte w poprzek. To se kupcie pora takich plastrów, to wcale nie jest tunie. Z tych kości możecie zrobić rosół, a te mięso trzeba mocno poczaskać tłuczkiem. Najlepiej sobie wyobrażać, że czaskocie ta przyjaciółka kierowoz tak obgaduje i zalejcie to piwem na doba. No i po tym jeszcze możecie zrobić coś innego. Te piwo, one się już potem nie nadało do spożycia. Trzeba je wylać niestety. No, ale te mięso się robi jasne i kruche. I możecie je jeszcze przed smażeniem tak leciutko poszmarować musztardą, sól, pieprz. I my to nazywali pieczeń zbójnicką. Oczywiście my nie mieli 3 plastry wołowiny, nie, my mieli 2 kilo kartofli ku temu, 1 plaster wołowiny na całą familię, ale jak to się razem podpiekło, to było richtig dobre. I to tak my mięso załatwili, jednojajowca my załatwili i ja wam już podawała ten przepis na te kupy styni, ale ja wam powiem tak, dzisiaj to wszystko jest i mnie strasznie nerwuje, jak ludzie są takie zgniłe, że nawet życzeń sami nie wymyślą, no kupią gotowo kartkę i tam się jedno podpiszą, a już najważniej teraz, już my są po nowym roku, pora dni, to fungował w internecie taki filmik, ja źle widzę, to ja myślała, że to jest owsianka, taką błysk, ja takich filmików 8 dostatych identycznych, taka owsianka lotała i jeszcze było happy coś tam, ja w Polsce, nie to do siego roku. Ale zmierzam do czego? Zmierzam do tych kupłot styni. Mianowicie dzisiaj wszystko idzie zrobić i on na przykład, jak ją komuś przaja albo ida na jakąś imprezę i chce ta osoba uhonorować, to przeca we komputerze idzie se wydrukować dowolne opakowanie, nie? Na przykład z twarzą tej, z gębą tej osoby albo z jakimś tam hasłem, a cukierki możecie zrobić same. No i ważniej do tego się nudowo ta właśnie czekolada 22 lipca d Evedel, czyli dzisiaj odwrotnie, bo ona się roztopia pięknie na patelni, tam idzie nawciepować jakichś pokruszonych starych keksów albo nowych, trochę rodzynek, trochę migdałów pomelanych, trochę kokosu jak kto lubi, no i lepić z tego takie kulki, potem je opakować w folię aluminiową, wiem, że szkodliwo, no ale to zaraz jecie, i potem ewentualnie w te piękne papiurki, albo wcale nie. I no takie kulki porobić, jeszcze je tam okulać w jakimś czymś i to są richtig. To jest wypasiona wersja tego, co my robili dawniej. Ze kakała, ze cukru pudru, ze jakichś tam resztek, co tam człowiek właściwie upolował.